Buenas noches, queridos amigos. Esta vez, y cumpliendo el programa número 11, voy a leer unos poemas de una poesía que yo creo que no ha sido muy popular, o por lo menos en España se desconoce o se conoce poco. Me refiero a la poesía de guerra o de posguerra que se escribió en Estados Unidos. En el año 45, como sabéis, termina la gran contienda, la Segunda Guerra Mundial, y los escritores se aprestan a hacer comentarios y a escribir sobre el tema. Escritores como Lowell, como Shapiro, como Randall Harrell, como podríamos decir Simpson. Y esta poesía tiene unas características significativas. Así como la poesía francesa de entonces tiene un carácter reivindicativo y casi a veces furioso, la poesía norteamericana, a pesar de que los Estados Unidos ganaron, los aliados y los Estados Unidos en una gran proporción ganaron la guerra, tiene un carácter pesimista, un carácter melancólico y triste, y se habla más de lo que se ha perdido que de lo que se ha ganado. Esto es algo que nos extraña, teniendo en cuenta muchas veces la euforia de los primeros años de la victoria. Entonces voy a leer unos poemas bastante breves de estos poetas que se ocuparon de la contienda, la Segunda Guerra, la posguerra en realidad. Y el último tratará de la guerra del Vietnam, porque también surgió, con motivo de la guerra del Vietnam, surgieron poetas, algunos que incluso tuvieron que padecer cárcel por ser objetores de conciencia. Y también afloraron unos cuantos poemas que se refieren a una contienda como la de Vietnam, que en este caso, pues sí, la perdieron los Estados Unidos. Bien, pues voy a comenzar por Carl Shapiro, que dice: los trenes llevan a los barcos, y los barcos a la muerte o a los trenes, y los trenes a la muerte o a los camiones, y los camiones a la muerte, o los camiones a la marcha de la muerte, o a esta supervivencia que es toda nuestra esperanza. Y la muerte devuelve a los camiones, a los trenes y a los barcos, pero la vida lleva a la marcha, oh bandera. El poeta Randall Harrell dice: desde bombarderos con nombres femeninos quemamos las ciudades que aprendimos en la escuela, hasta que se gastaron nuestras vidas. Nuestros cuerpos yacieron entre la gente que matamos y no llegamos a ver. Cuando duramos lo suficiente nos dieron medallas. Cuando morimos dijeron: hemos tenido pocas bajas. Dijeron: estos son los mapas. Nosotros quemamos las ciudades.
Leo un poema que probablemente lo conocerán o se habrá leído en las escuelas, en los colegios de los Estados Unidos, de una costa a otra, porque fue muy popular y tremendamente efectivo. Es durísimo, pero se hizo muy popular y lleva toda esa carga de tristeza y de dolor que comportó la Segunda Guerra Mundial. Del sueño de mi madre caí en el estado y me encogí en su vientre hasta que mi húmeda piel quedó helada a 10 kilómetros de la tierra, liberado de su sueño de vida. Desperté al oír la sombría FLAC y los cazadores de pesadilla. Cuando morí, limpiaron la torre blindada con una manguera. De Louis Simpson leeré un poema que llama la atención porque tiene un sentido coloquial. Se habla, la primera parte es engañosa porque parece un poema lírico, una cosa cotidiana, tranquila, en la que habla de las cosas que pueden suceder en una familia americana de tipo medio. Pero al final hay dos versos que son, como dice Serge Fauchereau, que es el antólogo de estos poemarios, como una patada en el estómago. Y leo: en casa de mi abuela había siempre sopa de pollo, y se hablaba de la tierra, del barro y de la madera, de la pobreza, mientras calaba la nieve por el cuello de los enamorados. De vez en cuando, con sus ahorros, les enviaba algún regalo. Imaginad las caras empolvadas de arroz y el olor de la novia como una sopa de pollo. Pero los alemanes los mataron. Sé que es de mal gusto decirlo, pero es verdad. Los alemanes los mataron a todos. James Wright, otro poeta destacado de esa época. Es gente que escribieron relativamente jóvenes, todos ellos. En ese poema se trata de la experiencia, la mínima experiencia de un soldado vietnamita. Y dice: sobre mí, ejércitos con vestidos escarlata caminan mientras llueve por campos oscuros. Mi sangre está tranquila, indiferente a los cañones de los buques imperialistas que derivan junto a la costa. A veces tengo que dormir en lugares peligrosos, en las cuevas de los montes, entre paredes que conservan aún los signos de hojas fosilizadas. Bien, y ahora os voy a pedir perdón y espero que esto no, ¿cómo deciros? Digo, pedir perdón y contar con vuestra aquiescencia, porque voy a leer un poema, por primera vez un poema de mi propia autoría. Este poema lo he escrito sobre los años 70, figuró en un libro publicado en Múnich de poesía hispano-germana. Voy a leer directamente del libro y el poema se titula Cipriano Mera. Cipriano Mera fue un militar republicano que llegó a mandar un cuerpo de ejército, un militar con una alta graduación, que terminó muriendo en el exilio de París, pobre. Y cuando le preguntaron por qué no podía haberse enriquecido con todos los años de la posguerra y lo que la posguerra, de guerra, y lo que la guerra le podía proporcionar,
Dijo, sí, pero ¿y la conciencia, señor periodista? ¿Y qué haría yo con mi conciencia? Bien, pues voy a tomar el libro y con vuestro permiso nuevamente pido perdón y leo. Desmigajas el pan con tus dedos de campesino o de albañil. Cuidadosamente. Y los vas vertiendo en el café, en la escudilla de hojalata que recoge el sol último, sus listones de pasamanería. Ahora separan las chicharras, retienen su estrépito de zinc entre las hojas del algarrobo, pulen estrellas sus herrajes, húndense humos por peñascales y derrumbaderos turbios de frescas flores de limón. Sube la luna por Villanueva del Pardillo. Haces migas de pan y sorbes con la solemnidad del aldeano la leche un poco agria, el sucedáneo de café. Te acostumbraste a ese paladar de 3 puñetas. Escuchas el toque de fajina, la campana sobre la tarde venida menos. Bebes tu líquido negruzco, tus migas de pastor con parsimonia, con el determinismo de las cosas diarias y fatales. Acabas tu pan de munición, sobre la mesa el mapa con los pliegues, su concienzuda criptografía, manchas de pueblos, lunares que son cotas, que son barrancos, la acogedora tierra de España. Consultas el libro de logística, aquellos gemelos milaneses que dejó Baganzoli en la carrera de Brihuega, y el triste sobre con las órdenes, tan feroz y tan mísero como un dios. Ya se ha acabado tu colación. Se oyen disparos por Quijorna. Despegan chovas de gesto alicaído. Alguien abraza una guitarra como a un amante. Son agridulces polos. Recuerdas el tacto de las migas contra las uñas quejumbrosas, regustos de la leche cortada. Y miras tus dedos de albañil, tus manos pendulares emperizándose con la molicie de la levadura. Altas pasan las chovas, se alumbran los temblorosos fuegos de campamento. Bien, pues hasta aquí hemos llegado y prometo volvernos a ver pronto. Hasta entonces, procurad ser felices y pasarlo lo mejor que podáis. Adiós.